Kaka zanguni, mke wako akikusaliti usikubali aondoke. Yaani usikubali kumpoteza mwanamke kwa sababu tu amekusaliti. Hapana, mvumilie, atabadilika tu huyo. Muombee, washirikishe ndugu zako, mkusanyike kwa pamoja, mumuombee. Atabadilika tu. Shetani alimpitia. Wanawake wameumbiwa usaliti. Kwa hiyo hauwezi kumpata mwanamke ambaye yuko tofauti na wanawake wengine. Kwa mke wako akikusaliti, tafadhali funga, omba, muombee. Usikubali mwanamke wako aondoke kwa sababu ndogo ndogo kama hivyo za usaliti. Usaliti kadogo tu. Kwa nini? Muombee, mweke kwenye maombi, funga, lia sana, muombee, usimwache aondoke. Kwa nini muache mwanamke wako aondoke kwa sababu tu amekusaliti? Kwa sababu kadogo hivyo. Usaliti tu. Unamwacha mke wako kwa sababu amekusaliti? Unamwacha mpenzi wako wa miaka 7 kwa sababu ya usaliti? Muombee. Shetani amempitia huyo. Usiruhusu shetani aingilie mahusiano yenu. Usiruhusu shetani avunje ndoa yenu. Funga na kuomba. Wanawake wameumbiwa kuwa na wanaume wengi.